Kompañia balun bosok alfándega hodi hatama sigarru ilegál mai Timor-Leste, hamutuk karton 1017. Segunda-feira, loron 22 fulan Jullu tinan ne'e, Xefe Departamentu Alfándega, José Sarmento Freitas, informa asuntu ne'e ba jornalista sira, liga ho kazu sigarru ilísitu ne'ebé akontese iha fulan kotuk. Ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi Servisu Nasionál Intelijénsia, Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, inklui alfándega, prende sigarru ilísitu ho marka Manchester, hamutuk karton 1017. Nia informa, alfándega labele halo inspesaun tanba sistema fó nia ba kanál verde, nune'e labele halo inspesaun ba ema nia sasán. Entaun sigarru ilísitu ne'e konsege sai husi Portu Tibar. Sin, prosesu liuhusi alfándega nian ne'e durante la'o ne'e tanba sira rejistu iha sistema ida naran SKUDA. Entaun broker halo rejistu, sistema fó kanál, sistema fó kanál. Entaun nia bá iha kanál verde, entaun nia bele sai de'it. Tanba ne'e ami la halo verifikasaun. Kecuali nia bá iha kanál be mean, entaun alfándega tenke halo verifikasaun, foin nia bele sai. Tanba ida-ne'e nia sei husi be halo inspesaun. Sasán ne'e mai husi be, nia orijen ne'e mai husi Kamboja. Depois nia hatete dehan sigarru. Depois to'o ikus fali mai, sira halo tiha hanesan, ita bele konsidera dehan falsifika dokumentus tanba sira rejistu iha sistema ne'e dehan Super Mil. Dia 1013 dos, se la sala. Ne'e sira deklara hanesan ne'e. Ita labele halo inspesaun tanba sistema fó nia ba kanál verde. Tanba ida-ne'e maka nia sai husi be Portu Tibar. Nia tama ne'e mak ha'u mak ladún hatene mak. Depois tanba ha'u-nia servisu tun mai iha terrenu atu halo apreensaun de'it. Fulan ida, fulan ida liu. Sigarru maka agora daudaun ita-boot sira haree, sigarru Manchester. Nia kuantidade ne'e, tuir sira deklara ne'e 1013 karton. Maibé ita sei justifika, la hatene sura keta liu ida-ne'e kan masih berapa. Maka kompañia na'in, naran maka hatete David Chan. Mas ne'e, la ida-ne'e maka sura kata. Ami komesa ke ohin sesta kotuk ba ne'e. Ami la'o ona halo be identifika, mas la konsege. Ohin dadeer maka ami foin konsege hetan be nia diretór ne'e, no nia hatudu nia fatin be sasán sira asegura ne'e. Ne'e, entaun ami bá kedas, prosesu kedas ne'ebá, hodi asegura foti be objetu sira. Super Mil la iha, sigarru de'it. Signifika ne'e falsifika dokumentu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.